Mayap a gatpanapun pu. Atyu tana pu king kekatamung tauling aldo ning pamagsadya para king kapiasan nang San Carlos Borromeo. Talakad tamu pu para kang dalit kang San Carlos. Siklaud tamu pu. Ginu, pusnan mu wari pu ding labi ku. Ba nang igkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu. Anghel ampong santo, at kekayung kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Panalangin king aldo-aldo kang San Carlos Borromeo. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua't yatu, mitipun ke ngeni, ban parangalan da ka at samban, kapamilatan ning kekang santo at kekeng patulunan, i San Carlos Borromeo, Arsobispo ning Milano. Linisan mu sa ding kekeng pusu at palinawan ding kekeng kaisipan, ban atalus mi ing buri mung ituru kekami, kapamilatan ning bie at alimbawang pepalto ning kekang kardinal diakono. Dinan mu keng tetagan at sikanan, ba keng miyampayanan king keyang tepangan, makirap karing kasalang ning Santa Iglesia, king panaun na ding kontra-reformista at ding Humiliati. Dinan mu ke king keyang sigasig para king kapakanan ning Santa Iglesia, magobrang alang patanat para king ikabayu ning anyu ning yatung makababad king kasalanan, matsurang bisyu at sama king Santa Iglesia. Isadya mu ring pusu mi, ban mibalut king keyang kabanalan at maging masigasig sumuyu keka at king Santa Iglesia. Maging matatag ke sanang marap karing kasalukuyan ming problema, ban kalupa ning mal a patron ming i San Carlos Borromeo, miras keng abe-abe king kekang kerian, manggaman king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kasiam a aldo. Ganakan mu, o mal a San Carlos, king e pamirandam king ininumang linapit keka, o migsantung king kekang pamanampun a e mu sinopan. Manalig ke keka, o banal a Carlos, king ipanalangin mu kami, ikeng mipapamilya at memaryu, keti ing kanlungan mu kami king sablang disgrasya, maging katawan o kaladua man. Idayu mu ke king sakit, salut, o nanumang makasira king pamaglapit mi keka. Ikabus mu kami king miyayaliwang panganib, ban manatili keng malusug magsilbi king Dios at parangal keka. Tingiran mu sa at iyarap king Ibpa ing kekeng dalung. Aduan mi iti nung makaligaya king Dios, makabie puri keka, at makakabus kareng kaladua mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan, king pamamilatan nang San Carlos Borromeo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Litanya kang San Carlos Borromeo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Mariang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. San Carlos Borromeo. Ipanalangin mu kami. Depensor ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Protektor ning Milano. Ipanalangin mu kami. Malugud karing kalulu. Ipanalangin mu kami. Mapagmalunus karing pulubi. Ipanalangin mu kami. Kalaban ding humilyati. Ipanalangin mu kami. Kalasag ding malulupig a matulid. Ipanalangin mu kami. Wanan nang gamat Papa Piyong Kalima. Ipanalangin mu kami. Kalaban ding erehes. Ipanalangin mu kami. Asyas ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Talausuk ning Santo Papa. Ipanalangin mu kami. Administrador ning Estado Papal. Ipanalangin mu kami. Mapagdulap king kapayapan. Ipanalangin mu kami. Prinsipe ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, o banal a Carlos Borromeo. Ba ming apangantuliran na bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios a mayupayang tutu, apat king pamiguna mi king bie at misyun nang San Carlos Borromeo keti sulip, apakiabutan mi naman sa pu ing keyang pamagkanlung at pagamu-amu. Ban king upayang akamtan mi ing keyang pamamatula at kayampunan. Pauli na namang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, ngeni at mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin a pamupus king aldo-aldo. O Dibinung Mengabus, pasalamat ke keka king dininan mu keng metung a patron, ating pusu karing maluka, biasang makiabe maging karing atinan o karing kapus king bie. Maging tune miasang alimbawa king kasalukuyan ming bie. Ban keta apasyag mi king kekang kasalpantayanan king aldo-aldo ming pamibie-bie. Mabiasa ke sang tupad karing banal mung kautusan, at kalupa ning kekeng mal a patron, i San Carlos Borromeo, apanlualu mi ya sa ing kekeng kasalpantayanan king nung tetagan at katimawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Ya nasa. Amen. Maligayang San Carlos Borromeo, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniti pung kapagmasusyan king siyam a aldo nobena ning San Carlos Borromeo, ding kekatamung mass sponsors, Hector and Mirna Quizon, Noel and Beth De Torres, birthday, Kenneth De Torres, Maria Lapid, Noel Navarro. Ordination anniversary, Father Carmelo Agustin. Successful board exam, Ralph Masa. Healing, Pastor Nick Morales. Speedy recovery, Matthew Saludo, Bel Trinidad, Rosemary Manalang, para king 37th wedding anniversary nang Mar and Lerna Panganoran. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim kekayu pu. Mayap a sisilim pu, Among. At pasilim ya naman ing Novena Mass ding kekatang kapatad king San Carlos, uling bisperas na pu ning piesta ra. Ninung taga San Carlos keni? Ala, ay, ita, atin bang metung a representative? Ane, piestang alang tau bukas, ne? Pero king pung kabisperasan ning piesta nang San Carlos, gaganakan taya pa ing metung a meging banal a tau, simply down to earth nga ra pin pu, na i San Martin de Porres. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang pepaigit, e mu nanu, at minye lagyung mibigit karing sablang lagyu king Ginung Jesucristo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang meging mapamintu angga king kamatayan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabe, makasadya karing inaus ning Ginu, ban tumagun king kayang bangketi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinaid me ing nuan a Martin de Porres, painturu king alang anggang ligaya kapamilatan ning metung a bie mitmung kapakumbaban. Atukyan mi sana ing makapagmulala nang alimbawa king lugud at miparangalan kaming kayabe na king kayarian karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Makiwangis kayu panandam kang Kristo Jesus. Bista mat atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau, at kinua na ing aske na ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya king angga king kamatayan. Wa, angga king kamatayan king krus. Uli na nita, ing Dios naman pepaigit neng e mu nanu at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklod ding sabla, ding karin banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligayan ning Dios Ibpa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Kakung panata, tuparan ku king karelang arapan. Mangan la at kumabsi ring maluka, detang king Ginu magdulap, purian de, king kapilan man sana, misaplala la. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding sablang tau, aganaka re ing Ginu at kilalanan de. Pasiratang lang bansa, ban samba king Ginu. Pablasang ing Ginu ari ya, ya ing pamuntuk da ring bansa. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding sablang mayupaya at palalu keya duku la. Ding sabla king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi, balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipasyag da keyang pamagligtas, karetang e pa makabait, ing keyang sablang depatan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no sa ring kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekong keyaus. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung karing kasulu nang mamangan, sinabi na kang Jesus, "Kapalad da ring misulu-sulu king lamesa king kayarian na ning Dios." Mekibat i Jesus, "Ating metung a taung migtaung maragul at dakal la ring kayang kimbiran. Inyang miras ning oras, inutusan ne ing kayang ipus at pepasabi na karing mekumbira, 'Munta na ko keni, makasadya ning sabla.' Dapot ginawa la ngan sangkan. Ngana king ipus ning mumuna, 'Mekasali kung asyenda at kailangan keng puntalan ban lawan. Ikayu neng balang magpasensya kanaku.' Ngana naman ning metung, 'Mekasali kung limang kaparis a baka at kailangan kong subukan. Ikayu na sang balang magpasensya kanaku.' Sinabi na naman ning metung pa, 'Bayu kung kasal, e ku makatagun.' Mibalik ing ipus at belita ne iti king kayang panginuan. Mimua iti at sinabi na king kayang ipus, 'Munta kang malagwa karing dalan at pigulut ning syudad, at idala mu keti ring pulubi, ring lumpu, ring bulag, at ding pile.' Pamagbalik ning ipus, sinabi na, 'Agawa ku na pu, Ginu, ing inutus yu, dapot maluwalas ya pa ing lamesa.' Inya ngana ning panginuan king kayang ipus, 'Munta ka karing baryu at sityu, at pilitan mu lang munta keti ring tau, ban kumapmu ya ing bale ku. Sasabian ku keka, king ala metung man karing mekumbira ing makatakman king pamangan a sidya ku.'" Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang hapon. Hapon o gabi. So, bispera na po ng pista ng mga taga San Carlos, wala pang nag-iimbita. Kayo po ba'y naimbitahan na bukas? Wala yatang handaan, no? At sa ganyan po, siyempre, na masaya tayong naimbitahan sa mga okasyon, lalo na kung masasarap ang mga pagkain, no? Actually, ito po yung panimula ng ating ebanghelyo ngayon, no? Yung sabi raw ng isang taong kasama ng Panginoon dun sa hapagkainan, no? Sabi niya, "Napakapalad ng mga misulu-sulu," ano kasi Kapampangan naman, "misulu-sulu king lamesa ning kayarian ning Dios." Na, napakapalad yung mga nandan sa kaharian ng Diyos, eh, sila'y sama-samang kumakain. At sa araw nga pong ito, para sa atin, eh, kasama sa mga makisulu. Di ko alam sa Tagalog, eh, makisulu dun sa kaharian ng Diyos. Itong santong punong-puno ng kababaan ng loob, no? Si San Martin de Porres, no? Yung mga santo, ngayon, eh, sila'y nakikiisa sa pagdiriwang ng Diyos dun sa langit. At ito rin po yung ating hangarin na darating ang araw, sana kabilang din tayo dun sa mga nandoon. Kasulu na ning Apung Ginu king kayang banal a lamesa. Pero dito po sa ating ebanghelyo, narinig natin kung paanong may tumanggi sa imbitasyon kasi may kanya-kanyang lakad. Ganyan naman tayo, di ba? Mahirap pag-imbita ang ukol sa kabanalan, ang ukol sa Diyos. May kanya-kanyang lakad, may kanya-kanyang mga dahilan, no? At normally, yung mga dahilan, eh, makamundo, material, no? Kasi hinuhuli lagi ang ukol sa Diyos. Hinuhuli lagi ang tungkol sa pagpapakabanal. Normally, yung tao, maisipan lang yung Diyos pag gipit na o kaya pag namamatay na. No? Kaya kami pong mga pari, eh, pag may mga matitigas na ulo ng mga parishioners, lalo na pag mayayaman, at parang walang kiber, walang kiber ukol sa simbahan, ukol sa Diyos. Meron pong isang nagsabing matandang pari, wisdom niya, "Ay, Among, huwag kang pa-stress sa ganyan. Darating ang araw, yuyuko din yan." No? Patatawag din ng pari dahil siya'y mabibinana nga. Sa araw na yun, eh. Yuyuko din siya. Pero bakit kailangan mong hintayin ang araw na mabibinana ka? Bakit kailangan hintayin pa yung araw na mahinang-mahina na? Ang pakikihalubili sa Diyos ay hindi lang mangyayari doon pag tayo pumanaw na, namatay na, kundi nagsisimula dito pa lang sa lupa. Kung masarap ang makamundong bagay, mga material na bagay, mas masarap ang dito sa mundo, ang kapiling ay ang Diyos. Na wala nang hihigit pa at wala nang tatalo pa dun sa dito pa lang, eh, kaisa na, kasama na, kapiling na ang Diyos. Yan po ang naranasan ni Saint Martin de Porres. Na para sa kanya, yan, sa buhay niya, ang Diyos ang kasama niya, ang Diyos ang kapiling niya. Kaya ganung kahit anong trabaho ay ginagawa niya. Ang isa ko pong image kay Saint Martin de Porres, eh, humawak ng walis na nagwawalis na. Sa iba, eh, parang nakakababa ng pagkatao paghawak ng walis. Para bagang nagiging low class, no? Pero si Martin de Porres, pinakita niya, walang nakakahiyang mabuting gawain, no? Kahit na yung paghawak ng walis, o anumang paglilinis, o gawaing bahay. Kaya ang isa pong nakita ko kay Martin de Porres, yung kanyang kababaan ng loob. Na sa kanyang kababaan ng loob, he was so obedient. Kasi yung mababa ang loob, madaling mapasunod. Yung mataas ang tingin sa sarili, yung mayabang, yung malaki ang kaluluwa, maragul a kaladua, medyo mahirap pakibagayan yan. Mahirap pakisamahan yan. No? At mahirap utusan yang ganyan. Pero yung mababa ang loob, napakadaling lapitan, napakadaling pakiusapan, no? At yan pong tingin ko kay Martin de Porres. No? Dahil sa sobrang baba ng loob, anumang ibigay na trabaho sa kanya, amen lang. No? Kaya yung kanyang humility and obedience in life, they go together. No? Nakikita mo, magkasama pala yung dalawang magandang ugaling yan, yung humility and obedience. No? At alam nyo kung bakit mababa ang loob ni Martin de Porres? Ayon sa kwento, eh, siya'y isang mulato. Ibig sabihin, alam niyo yung mulato? Alam niyo po ba yung mulato? Ing sakristan ku, mulato. Imyong, mulato. Yan. Tingnan niyo po si Imyong. Mulato yan. Ibig sabihin ng mulato, mulala ito. Hindi. Hindi, joke lang. Mulato. Ang mulato po ay combination ng puti at saka ng black. Ang anak nun, mulato. Ganon. Eh, medyo hindi ganon kaitim, hindi naman ganon kaputi. No? So, combination siya ng Amerikano at saka isang black. Kasi yun daw ang nanay ni Martin de Porres, eh, mukhang black siya. Kung anong lahi niya, hindi masyadong maliwanag sa istorya. Pero maitim ang kanyang nanay. Marahil, ano siya, cultural minority ba ang tawag doon? No. Mga natives doon sa Spain. No? Kasi ang tatay niya isang kabalyero. Ibig sabihin, isang sundalong Kastila, puti. No? Kaya lang po, nang ipinanganak itong si Martin, tsaka meron pa siyang kapatid na babae, eh, parang kinahiya sila ng kanyang tatay. Kasi nga, mulato. Mas nakuha nitong mga anak nila yung nanay, no, yung kaitiman, kaysa yung ganap na puti. Kaya parang kinahiya nitong tatay. Siguro ito yung ano na kay Martin de Porres, no? Dahil sa kanyang balat, eh, meron siyang kahiyaan. At ito rin ang humubog sa kanya para mababa ang loob, na parang walang maipagmamalaki, walang maipagmamayabang. Pero ganun pa man, hindi naman siya nagpapatapak ng karapatan at pagkatao, kundi nanatili ang kabutihang puso niya, kagandahang loob niya. Kasi wala siyang nakitang, ika nga po, eh, masamang damo sa mga nakakahalubilo niya. Kahit na parang siya'y hinahamak, meron daw siyang mga ganyang experience. Discrimination. Galing nga sa balat na. Lalo na pa nung pumasok siya sa pagiging Dominikano. Kasi pumasok siya sa mga friars ng Dominikano. Hindi siya matanggap kasi iba ang kulay. Pero kinuha siya as lay brother at dinamitan din ng habito. Pero kahit medyo mahirap ang naranasan niya sa loob ng kumbento, kaya nga naging santos siya, no? Hinangaan siya sa kanyang kababaan ng loob at kabutihan. No, kahit na yung mga mabibigat na trabaho doon sa kumbento ay binibigay sa kanya, na wala siyang angal, walang complain. Ni hindi niya sinisiraan ang mga kasama sa kumbento. No? Meron nga pong mga kwento sa kanya eh, kasi siya pang naghahain ng pagkain dun sa kumbento. Kung minsan yung pot holders, alam, ano nga sa pot holders? Siyempre, talnan me ing mainit na kaldera. Itang mapaling kaldera, talnan me. Tsaka yung mga kaserola, no? Ilalagay dun sa mesa, no? Eh, niloloko-loko siya ng mga friars, no? Pag oras na yon, tinatago yung mga pot holders. Pero ang ginagawa raw ni Martin, sa kamay na lang. At nagtataka kung bakit di siya napapaso. Pero ulit, walang angal. Walang angal, walang angal, walang complaint. Sige lang. Na, itong si Martin de Porres. Na, kaya ito pong ganyan niyang ugali, alam niyo, pati raw sa mga gawa, mga hayop sa kumbento, mga inaalagaan, eh, tunay niyang inaalagaan. Walang angal sa pag-alaga, pag-aruga, kahit sa mga domestic animals. Mayroon pong nakakatuwang kwento eh. Pati daw yung mga daga, yung mga dagang kumbento. Aliwa yung mga dagang kumbento, aliwa rin dagis pisamban eh. Kundi talagang mga daga. No? At kinainisan sila ng mga friars. Kaya gusto ng mga friars, lasunin yung mga daga. No? Lasunin nila yung mga daga. No? Kaya alam niyo po ang ginawa raw ni Martin? Kinausap yung mga daga. Kayong mga daga, kung hindi kayo magbe-behave, lalasunin kayo ng mga friars. No? Kailangan mag-behave kayo. Pakakainin ko naman kayo, sabi niya. Kaya kailangan huwag kayong magulo. Kung ito po'y totoo or legend, pero may istoryang ganyan. At yung mga daga ay nag-behave. Kasi meron silang special na pagkaing binibigay ni Martin sa kanila. No? Ito yung kalinisan ng kanyang puso, no? Parang walang nakikitang masama. Kahit yung mga dagang naninira sa bahay, parang para sa kanya, eh, hindi mga naninira yan. Parang kasamang nabubuhay dito sa mundo. No? Kaya siguro kay Martin din ipinamahala yung pagbibigay ng mga limos sa mga mahirap. Kasi matiisin, no? At punong-puno ng pagmamahal. Ayun nga, hindi magko-complain gaano man kahirap ang gawain. Kaya nakapagtayo rin po siya ng ano eh, ng eskwelahan para sa mga bata. At saka, yun nga, yung mga, sa mga parang hospice. So, ito po si Martin de Porres, no? Sa panahong ito, parang isang paalala siya na sa atin na dapat wala tayong tignan na marumi o nakakahiyang gawain na mabuti. Na walang marumi at masama sa isang mabuting gawain. At hindi dapat ito ikahiya. Sa panahon pong itong wala nang gustong humawak ng walis, wala nang gustong humawak ng mga manual labors, yan eh, lalo yung mga kabataan ngayon eh, iniiwasan, tinatanggihan. Parang si Martin de Porres ay isang paalala sa atin na dapat mahalin natin at ipakita pa rin natin ang kabutihan natin kahit sa mga ganyang gawain. And for him, that's his way of always glorifying the Lord, of praising and worshiping the Lord. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating ngayon idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na sa araw na ito ay ini-inspire ni San Martin de Porres, a man full of humility and obedience, no? Sa bawat panalangin sasagot natin, Ginu, mipamintuan ing kaburian mu. Ginu, mipamintuan ing kaburian mu. Para karing anggang pamuntuk ning relihiyun, parati ro sanang paganaka karing karelang tawan ding batas a kautusan ning Dios, at tayran dong mitmung kapibabatan king dalan painturu king kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipamintuan ing kaburian mu. Para karing anggang pamuntuk sibil, sana karing sabla rang gagawan a batas at desisyun, parati lang magkapilit gumalang at palino king dibinung batas king aldo-aldo nang kabaldugan niti. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipamintuan ing kaburian mu. Para karing sablang palpikasala, mipagkalub sana karela ing pamangilala king e mapamintu karing batas at kautusan ning Dios, magdalang kalungkutan at papunta king kapahamakan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipamintuan ing kaburian mu. Para kekatangang makatipun keti, ban pagmasusyan ing lugud ning Dios, ing lugud king Dios at karing parang tau, ya sana ing maging sala at tula ring kekatang bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipamintuan ing kaburian mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginu, ing batas mu ing babie sala king daklat mi, at ing sulu a saslag karing bie mi. King pamaglugud mi keka at karing para ming tau, akit mi sana ing saya, kaunlaran at tula. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kakung kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya pamu rin penaliwan. kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yampa, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan, bilang kaku kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka, pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin at ingatan mu kami. King saup ding kekang santo, makayampang ke sanang matampang kasuyuan king kekang altar. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Mipaligayan ka karing kekang santo, uling ing karelang ligaya ya ing pangakorona ring kekang kalam. Kapamilatan ning makapasubaling bie ra keti king yatu, dininan mu kaming uliran. Kapamilatan ning kekang pamakiugnayan karela, yampang mu kekami ing kekang pamakikaluguran. Kapamilatan ning karelang panalangin para king Santa Iglesia, dininan mu kaming sikanan at kanlungan. Iting maulang kapulungan ding talapatutu keka, agyagan da kami sumulung king tagumpe, ban makapakirake king karelang kalam ning alang anggang ligaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ding sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing lapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-taasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapinan-apinan ita katahimikan, ganakan tala ngeni ring sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king Banal a Turu, ngatang mangening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siglaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meanguna bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Casia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. San Carlos Borromeo, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang kasngawan at pamamatula, mitipun ke ngeni keti anting kekang pamilya, ban purian ing lagyu mu at parangalan i San Martin de Porres. King Eukaristia tinggap mi, akit mi sana ing tanda at pangaku ning kekang kaligtasan. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, anya ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Miras na o binyagan ing pami salamat. Bengi ning Dios kekayu ngan. Magandang gabi. Marami pong salamat. Thank you.